txhob tuaj nrog nej tham, nim no update nej cov xwm txheej thiab Hmoob txoj hauj lwm me ntsis rau nej sawv daws. Ib ruam ib hnub ob hnub peb hnub ib vij ob vij, cov hauj lwm mus deb zus deb zus los ti zus ti zus los rau peb nyuam Hmoob lub neej. Mas tau muaj peb hnub tas los no, tsoom fwv nyob rau nram tsev dawb tau txiav txim siab hais tias lawv yuav tsum ua hauj lwm lawm. Mas qhov no tseem ceeb heev, vim qhov tias lam caj Suav thiab Russia nkawd sign 37 qhov agreement los yog kev sib puag caj dab sib puag phooj ywg ntawd los mus nim no dab tus nyab dawb Washington teb chaws Amelikas no tsoom fwv no. Qhov no ua rau lawv nyob tsis tau lawm. Lam caj lawv sign ntawd tas nrho nyob rau Moscow, Suav tus pab thas pab thej tus nom tswv ntawd tau tawm tsab nab nyub npais tshiab tus foreign policy rau hauv ntiaj teb no. Mas luag tsuas hais tias luag siv ib txoj siv los nplawm ib tug neeg no xwb. One belt, one way. Luag tus foreign policy luag coj los code name los yog coj los muab ua xu lub luv luv hais tias one belt, one way, ib txoj siv ib txoj kev xwb. Ces meaning hais tias luag tsum nplawm teb chaws Amelikas no xwb na. Ces qhov tseeb tseeb yog qhov ntawd na, tawm plaws tsab ntawv tawm, ces qhov no ua rau Washington nyob tsis tau. Ces lawv hais tias li cas los peb tau act, peb tau nti no ces Kerry thiaj li mus ntsib Suav thiab Russia los txog. Ces mus txog tid ces luag tsuas hais li hnub ib kuv hais ntawd, nej xav tias nej ob lub teb chaws no tus pheem kas yuav los mus qhau peb Amelikas, es nej mam muab lub ntiaj teb no faib noj faib haus ntawd nej xav zoo, ua qhov no pov zoo rau nej pov zoo rau peb. Luag hais li ntawd xwb. Tab sis luag tsuas tias peb tau hais li cas ces peb yuav ua li ntawd. Nej nyiam tsis nyiam los yeej kawg ua li ntawd na. Hauv ntiaj teb no tsuas nim no muaj tib way xwb, ces yog peb los yog nej xwb. Ces lo lus xu thaib ntawm luag cev lus rau nim no luag tus secretary nyob State Department. Ces luag tias one belt one way ces tib txoj siv los nplawm tib tug neeg xwb, tib lub teb chaws xwb. Ces pab no tus kev xav ntawm luag force tsev dawb act ces peb hnub tas no luag deploy los yog luag tso luag cov nkoj nyob sab Asia ntawd, nyob li Guam mus rau Nyij Pooj mus rau Hawaii, nim no mus thab plaub nrog Suav ntag. Ces lawv twb mus tom international water, mus rau cov kaub Suav tuaj tsa rau South China Sea thiab East China Sea ntawd. Ces Amelikas xa Amelikas cov nkoj mus nim no tiv thaiv Suav cov nkoj, tab sis mas luag tseem ua npeej hais tias kom nim no approach qis qis tsis tau yuav ua kom hostile los ua kom kub ntxhov, luag tsuas xa cov ntawd mus tiv thaiv me ntsis zoo li quarantine tsawv rau sab thaj tsam ntawd. Ces yog li no no ces qhov luag tus pheem li paub na, mas luag vas pheem peb kis hauj lwm ua, peb phase, peb ruam rau sab Asia continent. Ruam thib ib, lawv xa lawv cov nkoj, txhua yam nkoj, battleship, air carrier, mus rau nim no luag cov nyooj hoom nyooj nkoj ntawd, plus cov submarine mus nim no navigate los yog mus ncig sab dej international water nyob rau sab phab pheej Asia ntawd sai sai hli puav tom ntej no. Ces luag xa cov avuj loj mus rau thaj tsam ntawd kom tas. Ces Meskas xa Meskas cov lawv hu tias B-1 long range bomber, cov no mas yog cov muaj missile nyob hauv, lawv muab dab tsi, nim no npam nyob hauv los muaj, plas nus nyob hauv los muaj. Ces lawv xa cov B-1 no mus tsaws rau Australia nag hmo tas. In case yog hais tias xwm txheej kub hnyav ces lawv siv cov no ua cov phase ib, nim no launch, nim no raid los yog pov npam, ces cov no mas heev tshaj B-52 na. Ces cov no mus tsaws nyob Australia tas. Mas luag plan phase ib sab naval exercise, naval operation ntawd sab dej ua ntej, rau qhov tias lawv paub tias Suav thiab Russia mas sab dej no ces lawv nim no muaj submarine xwb, lawv tsis tau muaj cov nim no aircraft muaj nyob hoom cov npaum li Meskas, ces lawv siv cov no ua ntej. Phase ob, lawv yuav siv air to land operation. Nyob li nej pom thaum ub lawv siv nyob rau Iraq teb chaws ntawd, luag siv nyob hoom mus nim no ua hauj lwm thib ob ntawd. Ces dhau qhov thib ob luag mam siv nim no ground force yog necessary, yog tias cov tod nim no luag mam xyuas seb qhov ntawd thaum twg luag mam ua, tab sis mas peb qho phem no ces nyob hauv luag cov nim no operation tag nrho. Ces luag prepare cov no luag qhuab lawm tiav lawm, luag ua ruam ib ruam ob ruam peb seb cov tod ho yog txiav txim siab li cas. Ua lawv xub ua puas los Meskas xub ua, xub ua qhov no peb saib mus. Tus twg txiav txim siab ua ua ntej ces luag taws nim no kub xwb. Mas vim qhov luag yeej txhom tau lawm tias Suav activate Suav cov IBM missile nuclear weapon ntawd full alert lawm, ces tua txog teb chaws Amelikas no txhua qhov chaw except Florida. Ces no ces luag thiaj li pom tias it's not a joking matter, qhov no yog serious, tseem ceeb, tsis yog luag tham xwb, luag yuav ua ntag. Mas luag tseem xyuas seb ua lub sij hawm ntawd thaum twg ob tug nyav tod yuav qhau tus nyav dawb no. Ces qhov no qhov luag tias li ntawd ces peb tau prepare ceev li ceev tau. Yog peb delay qhov no pass lub xya hli ntuj peb yuav muaj teeb meem, rau tias tsov rog tam sim no mas nws tsis zoo li thaum ub. Luag cov technology no nyem tib pliag xwb ti nkaus koj teb chaws ces puas tsuaj tas. Nws yog nuclear weapon, tuaj nuclear weapon cov no yog cov luag ntshai tshaj plaws. Luag thiaj li initiate cov peb yam hauj lwm no mus rau tid. Yog qhov no ntawm luag hauj lwm os, ces peb mam saib seb ob tug tod ho yuav ua li cas. Ces luag tab tom sib sab laj tam no tam sim no thiab, hais tias lawv yuav respond li cas, ua lawv yuav txib twg twg ua hauj lwm ua ntej, ces qhov no tseem tsis tau paub tom ntej no na. Mas yog li no mas qhov no yog qhov los mus tham tus xwm txheej me ntsis rau nej. Mas luag muaj phem, sawv daws yeej muaj phem rau cov hauj lwm no tag nrho. Qhov me me mus ti nkaus rau qhov loj loj. 15 rau 30 xyoo tom ntej no luag vam phem tej no tib si. Ces me nyuam Hmoob daim duab nyob hauv mas luag yeej muaj qhov puab maim hais tias los tus nim no hlwb, lub hlwb hais tias yuav txib me nyuam Hmoob ua hauj lwm thaum twg lub sij hawm twg thiab rau qhov chaw twg. Mas luag muaj cov no in place tas luag tsis tau muab publicly coj los hais rau kwv tij Hmoob sawv daws rau tias peb Hmoob tseem tsis tau yog ib co neeg paub tab, sawv daws tseem tsis tau paub tus lab kas txaus ces luag muab cov no ua ib co cover los yog qab rooj, rau qhov tias yog Hmoob paub ces Hmoob tsis yog ib haiv neeg muaj kev kawm ces Hmoob yuav sib txeeb am naj, ces Hmoob yuav ua ntxhov quav niab ces tus yeeb ncuab yuav nkag tau Hmoob ces luag muab cov no coj los mus khaws zoo qab rooj. Txog kiag thaum ntawd luag mas tib teg qab tes qaum tes xwb, Ces nej nyuam Hmoob mas pom thaum ntawd na. Mas Lis Xyuas mas luag yeej muaj qhov chaw khij ntawd, cov pheem thib khij hais tias Hmoob luag assign rau qhov twg, luag tsis tau qhia tawm public, tab sis mas luag nyob luag lub hlwb li ntawd, yuav tsis qhia rau nej tshaj qhov no lawm. Tab sis yeej paub hais tias phase ib mas peb Hmoob tsis tau nyob daim duab na, tab sis Hmoob yuav nyob rau daim duab phase ob no. Ces yog qhov ntawd yog qhov tus pheem luag yuav siv mus rau sab tid. Vim qhov tias cov luag siv tid, cov luag ntaus kev phooj ywg rau tid hav lam luag tas lawm, ces npaj no luag tsis muaj chaw tiag taw, ces luag los mus siv ib qho hauj lwm rau luag kom luag muaj chaw tiag taw, peb mam xyuas qhov ntawd. Mas nws tsis me, tsis me li sawv daws xav. Nws yog ib qho hais tias tham ces tsam nej Hmoob ho ceeb thiab, ces yuav tsis tham. Es cia txog thaum ntawd mam surprise nej xwb. Ces peb txoj hauj lwm ces yuav mus npaj surprise ntau, mas luag yeej khij tej no cia lawm. Luag muab cov daj los cov maj kws ntawd los khij cia hais tias qhov twg qhov twg luag yuav nias ib ob peb plaub tsib rau mus rau yav tom ntej. Qhov ntev ntawd thiab me nyuam Hmoob daim duab yuav los mus rho rau luag tus pheem qhov chaw twg. Tej no tej luag muaj nyob hauv luag cov pheem kas planning thiab execution ntawd. Ces qhov no qhov piav me ntsis rau sawv daws, mas kom peb Hmoob yuav tsum xwb xam zoo zoo, peb tsis txhob lam tau lam ua tej yam tsis nkag kis, luag ntsia peb Hmoob ti ti. Vim qhov tias thaum ub Hmoob, luag siv Hmoob ib zaug los lawm, ces luag raug khi, ces luag tsis muaj kev tawm luag thiaj li coj Hmoob tawm sab Indochina Southeast Asia ntawd kom tus xwm txheej ntawd dhau, es luag mam tig tau cev, luag mam rov qab los rub me nyuam Hmoob tes. Es nej cwj lo lus no zoo zoo cia na. Txawm pes tsawg Hmoob pab Hmoob pawg Hmoob twg txawm hais li cas los lawv hais raws li lawv xav xwb. Lawv pom pes tsawg kis los li lawv pom xwb. Lawv yeej tsis tau paub qhov tseeb. Mas luag tus nyav dawb no luag muaj pheem loj, mas luag paub hais tias sab tid haiv neeg twg luag thiaj ntseeg tau, haiv neeg twg luag thiaj pom hais tias yuav nrog luag tuav tes thiab sib puag caj dab tau, luag yeej paub qhov no. Ho tej nyuag nej Hmoob pheej xav li ub li no mas yog peb xav xwb. Cov nyuag ntawd yeej tsis hlub nej, yeej hlub tsis tau nej. Luag yuav plhws nej taub hau tab sis luag yuav lauj nej hnyuv, es kom nej to taub li ntawd, luag thiab nej txawv, es kom nej xwb xam qhov no. Mas txawm Hmoob xav li cas los qhov ntawd yog peb kev xav xwb. Qhov yuav tshwm sim yuav tawm tod nws txawv qhov 360 degree txawv qhov sawv daws xav. Es kom peb Hmoob yuav tsum kawm ua cov neeg zoo, ua ib cov neeg mloog lus. Luag ntsia qhov no ti ti. Peb tsis txhob sib lauj thau los xav tswv yim, cov tswv yim txawv txawv ntawd nws tsis vawj li ntawd lawm. Nws tsis zoo li thaum ub luag pib qhov nyuag me me ntawd es divert attention ntawm luag lub teb chaws los yog luag qab vaj tsib taug xwb. Qhov no mas yog taub hau tauj taub hau cov phawj twm no sib tsoo lawm, peb lub loj, peb lub teb chaws peb haiv neeg yuav los sib txeeb khoo lub ntiaj teb no. Tsis muaj cov teb chaws me ua tau ne. Tsis yog tus xwm txheej qub es kum ni ua tauj xub series lawm, nws tsis yog cov game ntawd lawm. Yog cov game kev noj kev haus thiab twg twg kho twg twg zog loj xwb, world domination xwb, thiab xas nas xwb. Peb tug no, peb lub tswv yim no los sib tsoo lawm. Ces tus tsov rog no nws tsis yooj yim. Mas tab sis kom sawv daws txhob me siab thiab, nws yeej muaj kev tawm. Yuav tsum muaj li no peb Hmoob thiaj tsa tau taub hau, thiaj paub luag, thiaj nrog luag ua tau neej nyob ntiaj teb no. Es hais no rau nej kwv tij Hmoob sawv daws, yam tob tob yam deb deb ces yuav tsis hais tau ntau lawm, tab sis yeej guarantee tias nej Hmoob daim av loj tshaj qhov nej xav. Yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav los loj thau tau Hmoob lub neej lawm. Ces tsuas yog tos sij hawm xwb. Thaum luag ua tuaj lawm no ces thaum luag mam tib tsab xov tooj los tib lo lus nqua hu xwb ces thaum ntawd sawv thaum ntawd. Es nws yuav sawv npej loj loj, nws tsis yog me me. Es hais no rau kwv tij Hmoob sawv daws, nej cov tuaj mloog hmo no, hnov cov lus no, qhia kwv tij Hmoob lawv txawm tus txawm hais cas, txawm tuam mom thuam luag los nws ua nws tus kheej xwb. Nws yeej tsis pom tom ntej, lub qhov muag yeej tsis paub hais tias yog dab tsi tshwm sim tom ntej. Txawm li cas los yog nws kev, nws qhov nws tsis paub ces nws tau xav li ntawd. Li cas los nws yeej hla tsis dhau tus xwm txheej yav tom ntej no. Koj nyob hauv lub ntiaj teb no luag cov cauj loj ua lawm ces koj yeej hla tsis dhau. Koj tseem nyob tim ub tim no twb tib yam. Ces daim duab rau peb Hmoob ces meej meej lawm. Yav tas mas tseem xyuas seb ua yuav nkag rau kis twg, ua nkag kis ib los yuav nkag rau kis peb los thaum twg. Tab sis mas vim qhov tias yog zoo mas peb xav kom nkag rau kis ib, tab sis peb Hmoob tsis muaj kev sib to taub, tsis muaj kev sib txhawb, tsis muaj kev koom siab ces yuav nkag mus rau kis ob ntawd, phase ob ntawd. Ces phase ob yog phase zoo na, phase ib mas tsis loj heev, phase ob ces yuav loj heev, ces zoo dua. Peb nkag rau phase ob no ces zoo heev. Mas li ntawd no ces nej Hmoob lub neej thiaj li nej thiaj noj tsis tas, nej nyob tsis tas noj tsis tas. Thaum ntawd dhau tej xwm txheej no tas lawm, luag yuav tuaj nrog nej Hmoob kho sab tid, nej yuav kho sab dej tid sab av tid, yuav qhib txhua yam txhua tsav, kev lag kev luam, tej free trade ntawd mus rau kev noj kev haus, yuav ua lag luam thoob ntiaj teb ntawd. Ces qhov no yog nej Hmoob txoj hauj lwm tom ntej, sis yuav hnyav, yeej tsis ngaij, tab sis cov ua nws yeej ua, cov tsoo nws yeej tsoo, qhov nyuaj los twb daws dhau tas lawm. Tos qhov luag thaum twg luag txib xwb, luag cob tus kas ces ntawd, ces ntxig rau lub fais ces ntsuj ces mus xwb, ces yuav mus li ntawd. Es kom nej cov Hmoob hnov los nej tsis txhob lam tau lam dhia nkoj. Tej nyuag 3 phav 4 phav acre Hmoob av ntawd xwb yuav txaus nej Hmoob nyob li cas? Los tej nyuag av luag muab ntxias nej mus nyob tim ub es muab faib nej rau nej nrog pis di ntawd kom nej muaj siab ntawd tej ntawd qhob noom xwb. Tsuas yog tias rau ib ob nyuag tug xwb, tsis yog rau haiv neeg. Tej ntawd xwb puas xoj tau Hmoob teeb meem thoob ntiaj teb, puas xoj tau Hmoob teeb meem tim ub? Zoo li ntawd, es kom nej cov pej xeem yuav tsum xyuas qhov tseeb, txhob lam poob rau cov nyuag yeeb ncuab muab tej nyuag qab khoom qhob noom qab zib ntawd tuaj ntxias tus puav, nej dhia rau zias zoo zoo na, xwv xam zoo zoo. Ib tsam txog thaum ntawd ces nej ho khuv xim. Hais li no rau nej, faj cov lus no rau nej, hais tias tus xwm txheej no nws tsis yog li nej xav, nws tsis yog nej hnov luag hais. Mas qhov no yog khoom hnyav heev, mas cov av tid luag muab pauv tag nrho, cov tswv luag muab lauj lab, cov teb chaws tsis mloog hais luag muab cov ntawd tshem tawm. Luag tsis tau hais public, tab sis nyob hauv luag lub hlwb lub siab lub ntsws luag muaj tus pheem cas ntawd, luag thiaj design 100 xyoo rau sab tid. Es kom nej xav zoo, luag twb warning India tib si, ua ntej India yuav mus ntsib Beijing Suav teb pem, nim no luag cov tsoom fwv rau pem, ces luag twb tsev dawb twb tib teg, luag tus loj tib teg xov tooj rau Maum Dais, koj xav zoo zoo na, koj txiav txim siab zoo zoo. Yog hais tias koj ua qab teg qaum tes, ces koj lub teb chaws muaj teeb meem tib yam. Maum Dais mus pem, Maum Dais tsis kam li thaum xub thawj nws xav, nws xav mus pem mas nws xav xi ntau yam, at least tsib rau yam loj, hais txog security, border security thiab kev phooj ywg lab maj ob lub teb chaws kom txhob muaj kub ntxhov, es luag nyob npej hais tias kom neutral. Tab sis mas luag nram tsev dawb tib tsab xov tooj ces nws mus txog pem, nws kuj thim xav thiab nws kuj tsuas xi kev lag luam me ntsis kom li yav tas lawv tau agree tias kev lag luam ces kom nyob li qub. Tab sis nws tsis kam tham txog, hais txog cooperation ntawm security los yog tsov rog. Ces xi pab thas pab thej Suav, av Suav Beijing tau hais tias koj puas join kuv ntawm kuv tus foreign policy txoj siv nplawm ib tug ib txoj kev ntawd. Ces Maum Dais tias qhov koj kuv tseem txiav txim siab tsis tau no ces nws tsuas advice hais tias li cas los kom Suav xav zoo zoo. Tej kev lawv xav ntawd yog ib yam yog kev puas tsuaj, mas nws xav tias ntshe yuav tsis tau yog zoo sij hawm, ces lo lus no clear lawm. Ces mam saib seb ua av loj decide li cas txog India, possibly luag yuav launch tsov rog sab ntawd thiab, rau qhov tias lawv tseem muaj teeb meem rau sab border security ntawd thiab tom Kashmir tod, ces Suav yuav claim sab qaum teb India ntawd rau Pakistan kev phooj ywg ntawd. Ces cov no yuav hnyav, mas peb mam xyuas seb qhov no luag cov nyob tsev dawb ntawd luag txiav txim siab commitment loj npaum cas rau sab tod. Ces qhov no yog ib phase. Sab tom no ces yeej paub hais tias cov teb chaws ntawd los duav tas lawm, mas luag yuav tsum khawb lawm txoj kev tho lawm lub qhov rooj. Ces qhov ntawd ces yeej yuav poob rau tus me nyuam npab xiav los mus ris mas thiaj dhau, rau qhov tias luag yeej paub keeb kwm, luag tsis xav nim no commit no ntau cov tub cov rog no mus rau sab tid, luag twb pom lesson me ntsis yav keeb kwm tas los ces luag no siv lwm plan. Luag cov mas luag siv ua backup ntau, tab sis luag siv ib co ua cov no xub tsoo. Ces kuv tsuas hais tau li no rau nej xwb na. Kuv xav tias nyaj cov paub qab hau, cov Hmoob to taub kuv lo lus no lawm, mas ntsia seb Nyab Laj yuav ua li cas, Nyij Pooj yuav ua li cas tom ntej no. Qhov no yog ib qho kev yuav tig. Nyob li nag hmo Nyij Pooj twb xa Nyij Pooj cov missile launcher no mus rau 100 mais ntawm Taiwan, qab vaj tsib taug, cov nyuag kaub Nyij Pooj ib txwm mus ua chaw nuv ntses thiab nyob ntawd 100 mais Taiwan, south of Taiwan thiab west of Taiwan ntawd. Ces qhov no raise tension loj heev rau Taiwan, ces yuav poob lo lus rau Suav hais rau Taiwan, ces ntshe Taiwan yuav make decision tsis ntev tom ntej no na, rau qhov tias Nyij Pooj cov tas nus ntawd cov missile tua tau a vuj loj ntawd mus 100 mais ntawm luag qab vaj tsib taug xwb ces luag xoom xaim ntau yam. Ces piav li no, Nyij Pooj los mus ntsib Nyab Laj tas lawm thiab seb Nyab Laj puas txiav txim siab nrog Nyij Pooj. Qhov no yog ib qho critical heev, hais txog tus kev yuav sib tawm tsam. Ces cov loj no nws mam ua tuaj mus. Peb mam saib tom ntej no seb cov kis no yuav dhos mus li cas, tseem dhos kis twg los yeej yuav poob rau peb xub ntiag. Hais no rau sawv daws nej txhob ntshai, Peb Hmoob muaj keeb kwm los lawm ntau phav xyoo, tus me nyuam Hmoob tsis tau lam qhau hau los yog nim no swb, tsuas yog tim Hmoob rov qab ntxeev siab rau Hmoob xwb Hmoob thiaj zoo li no. Luag yeej paub li ntawd. Yav tas mas yog tas lawm, yav tom ntej nws txawv, nws tsis zoo li cov xwm txheej nej pom yav thaum ub ne, tus xwm txheej tam sim no nws txawv ne, nej twb pom nim no qhov xais nrub rau no, ces luag cov nyob nram tsev dawb los luag yeej pom tib yam, mas yeej tsis muaj qhov chaw yuav stop tau tej no. Es kom nej Hmoob yuav tsum prepare los yog hloov nej tus kheej, hloov siab hloov ntsws, es yuav mus ua Hmoob lub neej, yuav mus txhawb haiv Hmoob, txhawb lub teb chaws, kev noj kev haus, kev tswj fwm, tiv thaiv ib puas tsav yam. Nej tau xav lub lwj li no, txog tom ntej no tus xwm txheej los mus dhos rau ntawd ces nws yuav pauv txhua yam txhua tsav, nws tsis zoo li lub niaj hnub no peb xav lawm. Ntawm Hmoob lub neej lawm, ib yam nkaus rau ntiaj teb tib si. Es nws tsuas yog tos sij hawm xwb, es nws tsis yog hais tias yuav tsis kawj khwb los pom kawj khwb, yuav tsum kawj khwb xwb. Nws tsis muaj qhov tias pom tseeb los tsis tseeb, yeej tseeb tseeb xwb. Ces kom nej yuav tsum xav li ntawd, rau tias nws yuav mus li ntawd ne. Mas vim qhov tias nej Hmoob muaj cov cog rau cov noob khov kho rau sab tim ub lawm, ces nej cov noob ntawd yuav loj hlob tuaj mus, nej cov pov haum nyob rau sab tid yuav kheeb vaim tuaj mus, tsis muaj tus twg stop tau. Es kom nej xav deb deb tob tob, txhob xav ntiav ntiav, txhob xav li yus pom ntawm qhov muag xwb, yuav tsum xav beyond qhov ntawd, mas yus thiaj li yuav muaj kev to taub. Mas hais no rau sawv daws na, luag pib phase ib lawm, ces luag tos seb ob tug tod yuav nti li cas, ces luag thab plaub los mas, muab tham lo lus Hmoob tsis zoo nkauj ces luag thab plaub lawm ntag. Nco ntsoov hais tias thaum ub Lyndon Kennedy thiab Lyndon Johnson lawv ua tsov rog xoom kham Vietnam no, Meskas ab hais tias muab lub nkoj tod es Nyab Laj txais xwb, tab sis twb tsis yog Nyab Laj txais ne, lub Gulf of Tonkin ne txais Meskas lub nkoj tod es poob Meskas loj tsov rog na. Ces yog luag ntsia yog tias cov teeb meem tsis tshua tau kam, luag cob tuaj mus tus tod tsis tau nti los luag ua tej yam dab tsi kom tus tod nyob tsis tau tus tod nti ntag. Ib yam li ob tug nyuj tso ntawm sib nraus ntawm no, ces ib tug pheej nyas ib tug pheej sib nyas xwb ces luag yog ib nyuag thawb pob tw rau kom cob kub ntag. Ces zoo li ntawd ntag, ces luag sib nyas lawm tam sim no na. Ces npaj no ces nej saib na, thiaj hais npaum no rau sawv daws. Tej no tej twb nyob luag tus program tas, luag cov pheem tas lawm. Peb mam saib tom ntej no, tshuav hnub puav tom no luag tseem yuav me ib qho txiav txim siab seb qhov ntawd puas yuav tawm sai. Yog tawm sai ces yuav sai tsawv ntag na. Ho yog qhov ntawd luag ho txiav txim siab tias ntshe tsis tau feasible es luag muab qhov ntawd ntes cia no los tej zaum tseem ib nyuag ntes cia thiab. Mas cov xwm txheej no tib ntsais muag xwb, tib hnub tag kis koj tsis paub tsam luag txiav txim siab lwm yam ces kub hnyav ntag. Hais no rau sawv daws, txawm li cas los kuv xav tias tseem tshuav plaub tsib lub hlis. Nej cov kwv tij Hmoob sawv daws, tus twg xav los txhawb haiv ntes haiv maj nroos na, tseem tshuav, tsis tau puv. Qhov ntes haiv txhawb haiv especially cov los mus ntes haiv na, qhov ntes haiv kom nej xav hais tias qhov no yog ib qho investment rau nej lub neej. Peb plaub phav tsib phav no tsis muaj dab tsi. Qhov ntawd qhov lwm hnub yuav ua nej noj tsis tas. Nej lub neej, nej cov me nyuam, nej cov xeeb leej xeeb ntxwv lub neej yuav zoo mus tsis muaj hnub kawg. Es yuav tau xav qhov ntawd. Ces puav nyuag nyiaj ntawd xwb koj coj mus ib nyuag ob nyuag lwm tab laj twb tas lawm. Koj coj mus pov tej nyuag tom tej ua si xwb ces tib pliag tib ntsais muag twb tas lawm ne. Ho koj coj los invest rau Hmoob lub teb chaws, tom ntej no nej koj noj tsis tas. Qhov no yog qhov cov muab ua kaj los muab lub sij hawm no hais rau nej cov tseem siav txim siab tsis tau tau, yuav los mus ntes haiv ntawd. Ua tiag tiag na, ntxeem, tus ntxeem tau los ntxeem, ho ntxeem tsis tau los tsis ua cas tsis khoom. Tab sis mas tshaj tawm rau nej kam lwm hnub nej tias ua cas twb muaj no ho tsis hais rau nej paub. Peb ua no mas peb ua hauv lub siab lub ntsws tuaj dawb paug rau kwv tij Hmoob sawv daws, peb tsis zais tom vaj tom tsev los yog tus nyuag puav sib ntxhi es yuav noj kheej. Peb ua li no ua rau faib rau sawv daws kom muaj noj muaj haus, kom cov ntseeg, cov hais tias nws yeej mob siab rau Hmoob lub neej es nim no xav kom Hmoob muaj neej los ntes haiv ces lwm hnub nej yeej pom cov txiaj ntsig ntawd. Ho cov ho tias tsis tau tias txaus los tsis tau ntseeg los tsis tau tias, tseem tsis tau txiav txim siab los qhov no nyob ntawm yus tus kheej, lwm hnub txhob tu siab rau luag, yus tu siab rau yus tus kheej xwb. Qhov ntawd qhov yus Meskas miss opportunity, yus nim no tsis tau ntseeg ces qhov no yus tu siab rau yus tus kheej xwb na. Es kuv thiaj hais no rau sawv daws, ho txhawb haiv ces nej yuav txhawb li cas los tau, qhov ntawd nws nyob ntawm yus. Txiaj ntsig mas nws tsis loj, nws tsuas tham mab das xwb. Ho ntes haiv no ces txiaj ntsig thiaj loj heev, es thiaj li ua hu rau sawv daws. Cov no yog cov xav kom peb phav tus teb chaws Amelikas no puv tag nrho, los yog cov peb phav tawm teb chaws, cov txawv teb chaws nyob li Australia, Canada, Fab Kis, los yog cov nyob tawm teb chaws ntawm peb teb chaws tid xwb, ces nej maj nroos. Txog thaum ntawd ib tsam ti ces luag cob kas ces los ces thaum ntawd kaw lawm, thaum ntawd ces nej xav nkag mus cas tuaj los tsis tau lawm. Tsis zoo li peb ua lwm yav tas yuav ces yuav txheeb yog ywg los yog cia li muab ib nyuag pob coj tuaj xiab luag no, qhov no tsis vaij na. Peb sim ua hauj lwm li ntawd os, dhau lawm ces dhau lawm, tus cai yog tus cai, lab kas yog lab kas. Nws tsis yog hais tias yog muab tus cai ntawd lov es nim no tseem tsis puv los luag muab tshaj yuav txais, tsis yog li ntawd na. Txog kiag thaum luag cob kas ces ntawd ces tseem muaj pes tsawg tus es yuav pes tsawg leej lawm xwb, tseem puv tsis puv los yuav li ntawd xwb na. Tsis txog peb phav los tseem ib ob puas leej xwb los yuav li ntawd xwb, ces tsis txais ntxiv lawm. Tus twg xav nkag npaum cas los tus zauv yog peb phav tab sis mas luag tsis txais lawm na, rau qhov tias kaw lawm ces policy yog li ntawd ces yeej mus li ntawd. Es hais no rau sawv daws, thaum luag qhib ces kav tsij maj nroos, thaum luag kaw lawm ces qhov ntawd ces koj mus dawj los tsis tau lawm na, dawj los tsis pom roob ris los. Es hais no rau sawv daws, ces tshuav me ntsis plaub tsib lub hlis tom ntej no kuv xav tias tseem ok. Yog tias dhau ntub 10 hli ntuj tod lawm, tsis paub hnub twg, especially tsam ntxeev 2016 thiab mas haj yam kub, ces tsis paub tias luag tus twg yog tus xub niam. Mas peb ntsia mas tej zaum cov nyab dawb, cov nyob teb chaws no cov yog xub niam tus xwm txheej ntawd kuv ntsia na. Es piav no rau sawv daws, mas nej tuaj hnov no, nim no kom nej sawv daws mus hais rau kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, peb tsis txhob xav ntau ntau yam lawm. Tsis txhob muab cov negative lus los yog tswv yim ntawd coj los mus hais. Tsuas yog tus Hmoob ua ces yog rau sawv daws lawm. Tsis txhob muab hais tias tsam tsis muaj cov no los ua, tsis muaj cov tod los ua, tsis muaj cov pem los ua es mus tsis tau. Nej txhob xav lub hlwb no na. Tsis vawj li ntawd na. Es kom yus xav tias tsuas yog tus me nyuam Hmoob xwb no na, tsis matter tias nws yog tus twg los pab twg los pawg twg na, tsuas yog ib muaj ib co ntawd nws sacrifice kom koj ciaj ces yuav li ntawd xwb. Tsis txhob hais tias tsis yog pab no ua mas ua tsis tau, es yog pab no twb ua tau npaum no xyoo ua tsis tau lawm, pes tsawg xyoo ntxiv nws mam ua, ua tuag kiag li ua tsis tau. Es txhob xav lub tswv yim ntawd. Cas nej to taub, tsis yog txhua tus yuav ua tau no na. Tsis txhob xav lub qub qub ntawd lawm. Qhov lub ntiaj teb no nws tsis vawj li ntawd. Yuav tsum xav tias tsuas yog lub npe Hmoob thiab tus me nyuam Hmoob xwb ces xwb nyub xwb. Nws ua tau los ib yam li nws ua rau yus, yus lub npe nrov, yus ev lub npe Hmoob ces yus yog tus ntawd, yus yog phaj rau txoj hauj lwm. Es kom peb xav li ntawd, es peb tsis txhob hais tias cov nyuag tod nyuag pem hais ib ob nyuag lo lus rau yus ces yus cia li me siab. Cov ntawd cov nyob xwb na, cov ntawd nws paub dab tsi thiab mas. Ua yog nws ua tau, yog nws kuj ua tau rau Hmoob pom lawm. Es yuav tau xav li ntawd. Tsis txhob muab cov no los sib do, yus do ces yus do yus tus kheej xwb. Koj mus mloog cov lus ntawd ces ib pliag yus me siab ces yus plam tes plam taw ces txoj lwm mus tod mus tau ces yus tu siab rau yus xwb. Yus ntseeg tias yus ntseeg li cas yus ua li ntawd. Tsis txhob mus mloog cov nyuag lus xaj xias, lus hais ub hais no na. Tej ntawd yog nws xav nws xwb. Yuav tau xyuas tias ua tus xwm txheej mus li cas, yuav tau ntseeg qhov ntawd, base rau xwm txheej, tsis txhob base rau lub hlwb xav. Kev xav ces nej xav txog hnub tuag kiag los yog tsis ua ces yeej tsis tawm na. Yuav tau ntseeg, yuav tau pom li ntawd. Es thiaj rov qab siv lub sij hawm no los nqua hu dua kom sawv daws tig rov qab los, yuav tau feeb meej meej. Muaj tib txoj kev rau me nyuam Hmoob xwb, tsis muaj peb plaub txoj. Luag tsuas qhib tib kis rau koj xwb na. Luag tsis qhib ntau ntau kis rau koj na. Ces kis ntawd yog kis luag qhib ces koj tau ua kis ntawd. Peb cov no twb ua pes tsawg kis los lawm. Cov tswv yim Hmoob tham niaj hnub no los tham tau 40 xyoo no, peb cov no twb mus ua tas thiab, tsis muaj kev tawm. Rau tias nws tsis yog mus kis ntawd ne. Hmoob yuav ciaj tsis yog ciaj cov tswv yim ntawd na, tsis yog kis ntawd na. Hmoob yuav ciaj no, ciaj yog ciaj dab tsi na, nej tsum paub qhov ntawd na. Ces yog tus tsis paub qhov ciaj ntawd, tsis paub kis ntawd ces yuav tau mloog thiab. Mas koj Hmoob koj hais nws ciaj mas yuav tsum muaj ib tug muab nws txoj sia mus nta rau koj mas, nws muab nws txoj sia mus pauv los mas koj yuav ciaj ciaj qhov ntawd na. Tsis yog ciaj tias koj nyob tom vaj tom tsev tham los yog koj hais li ub kuv hais li no lauj, los yog kuv mus xub nyuj tus ub tus no los yog txoj hauj lwm qub hauj lwm ub hauj lwm no, tsis yog li ntawd. Koj ciaj mas ciaj ntawm ib tug ntawm koj haiv neeg ib tug neeg muab nws txoj sia mus tam kiag txoj hauj lwm rau haiv neeg tawm qhov ploj qhov tuag los tus ntawd qhov ntawd thiaj qhov ciaj ntawd. Zoo li ntawd na. Es kom nej tsum xav level no nej thiaj to taub Hmoob txoj hauj lwm. Mas kuv xav kom nej xav tiag tiag ti ti lawm. Tseem ua tsis tau dab tsi los kav liam. Yog yus tsis kam txhawb haiv los tsis ua cas, tsis kam nres haiv los tsis ua cas, tab sis mas ua tus neeg zoo. Hloov ua tau tus neeg zoo, ua tus pej xeem zoo, ua ib tug neeg Hmoob zoo, qhov ntawd twb zoo heev lawm. Yog tias yus ho hloov tsis tau ua tus neeg zoo thiab ces cia li tuag mus xwb las. Nyob lub ntiaj teb no hnyav ntiaj teb xwb na, hnyav av lawm xwb tiag. Av tsis tau yug koj ne, koj tseem noj hauv daim av tawm los ne. Ces yog yus ua tsis tau tus neeg zoo ces tuag mus, txhob ua neeg ntiaj teb no lawm. Kuv hais lo lus no hais hnyav tsawv rau sawv daws tab sis mas li ntawd xwb tiag. Yog koj hloov tsis tau tus neeg zoo ces koj nyob hnyav av xwb na. Rau tias lub keeb tshiab tom ntej no ces yog lub keeb luj lim na, ces nws yuav mus li ntawd tiag. Yog koj hloov ua tus neeg zoo ces koj yuav pom ntau yam zoo. Thiaj faj cov lus no rau sawv daws. Txhob ua tus neeg tsis lauj thau rhuav tshem, cib nyeej, tej no tsis tau. Khib, lawv nchuav tej no tsis tau rau Hmoob lub neej lawm. Rau qhov tias peb yog los xab des los ua tus qauv zoo rau neeg ntiaj teb pom, ces koj haiv neeg tsis pub ib tug neeg yuav ua phem los tua neeg rau neeg pom los yog tawm ntiaj teb tias Hmoob no niam tua ib tug neeg los yog tua rab riam yuav nkaug neeg, tej no twb nrov thoob ntiaj teb. Ib tug ua xwb luag nug tias ua cas nej haiv neeg yuav muaj tej tus neeg coj li ntawd no na, yuav tuav rab riam yuav muab yog ab ntawd nkaug tso thoob ntiaj teb no. Qhov no pom xab daim qauv tias koj haiv neeg yog ib co neeg coj zoo no mas, ib tug ua sawv daws ev lub npe tag nrho. Ho luag haiv neeg tua koj ib tug tuag, tsis thwj cai ntiaj teb, koj coj mus nce tau xeem luaj tau teb chaws tib si, tau cai tib si na. Luag tus laj kam hauv ntiaj teb no ua li ntawd na, mas nej txhob ntshai na. Lwm haiv neeg yuav tsim koj haiv neeg mas tus cai loj tshaj plaws hauv ntiaj teb no. Nws tseem nyiag qab rooj tua koj los koj yeej muaj cai, nws tseem ua qaum rooj los koj haj yam muaj cai. Es nej txhob ntshai tias ib tsam, txhob ntshai tias ib tsam luag pab kaj tua nej, nej yuav ua cas no na. Luag pab kaj tua nej, nej ciaj tam sim xwb mas, nej tau teb chaws tam sim xwb mas, ntiaj teb ntes koj kiag ne. Ho koj tseem yuav ntshai tias tsam luag tua koj no ces tsis tau paub txoj kev ua neej. Es kuv hais no rau sawv daws, mas yuav tsum pom deb deb. Luag cov tswv kav ntiaj teb no mas luag pom deb deb, luag hais loj loj, luag hais dav dav, luag hais kom tsis txhob puas phooj ywg, txhob puas laj kas, txhob puas luag txoj hauj lwm. Luag ua qaum rooj luag ua ib yam, luag qab rooj luag ua ib yam, luag mus xya yim daj tob hauv lawm koj yeej tsis pom. Luag ua cov hauj lwm cover no, puas muaj tus twg paub txog? Tos nco koj pom tshwm tod xwb. Es yuav tsum xav li no, tej zaum yus khav npaum cas los yus tsis pom ib yam dab tsi lauj. Tej zaum cov tod pom lauj, cov tod paub lauj, cov tod mus txog los lauj. Yuav tau maj mam saib maj mam hais lus, tsam lwm hnub yus ev tsis tau yus cov lus ntawd. Nej tsis tau tuag tas na, cov hais lus ntawd lwm hnub lawv yeej pom lawm mas. Thaum ntawd ces daj daj xwb na. Txawm li cas los yog Hmoob ces peb yeej hlub, tab sis mas hloov cov tswv yim xav xwb. Cov tswv yim anti Hmoob na, cov tswv yim lauj lab los lauj thau Hmoob na, cov ntawd yog cov tswv yim yuav tau hloov xwb. Cov tswv los hais txhawb yus tsis ua los txhawb ua neeg zoo xwb ces yeej pom Hmoob lub neej. Es cov xwm txheej no los ti ti li no lawm, tsis paub hnub twg luag nyem, los tsis paub hnub twg muaj ib qho nyuag me me incident los me me tawm txim xwb ces cia li kis toj kis pes tiag. Mas peb tseem, luag tseem xwb xam tias ua cas Meskas muag 1.9 billion weapon no mus rau Israel, Iran question Meskas lawm thiab lauj. Nej ntxias peb, nej lauj thau peb thiab los no ces tam sim no kuv thiab lauj. Zoo li ntawd na, ces xwm txheej koj tsis paub ne, ces yuav tsum laj mas laj vam, tsis txhob tawm los mus hais lus tua mos. Es luag cov nyob nram ub nrad luag paub paub kawg, luag vam pheem deb deb tob tob rau Hmoob, luag yuav ua tuaj mus, luag yuav ua qhov hnyav no muab tham lo lus ntawd mas, luag yuav ua qhov hnyav, luag yuav create qhov xwm txheej ntawd es luag tshem tawm cov, nim no, hmav cov hmuv cov, koj tus Hmoob ua tsis tau na, koj nti tsis tau na, yog luag cov loj no tsis ua ces koj nti tsis tau na, koj tsis muaj ib qho chaw twg tsa tau taub hau na. Nco ntsoov ne, li thaum ub sawv daws hais, niaj hnub tseem muaj tus hais, peb Hmoob tsis muaj ib yam dab tsi tuav ntawm tes peb yam ua tau. Yav thaum lawv tuaj ntsib nej Hmoob nyob tau Diam Min Phu, nej Hmoob mam tuav, nej puas ua tau ib yam dab tsi thiab mas? Neeg ua tsis tau ib yam li tam sim no li thaum ub neeg ua tsis tau ib yam dab tsi lauj, thaum ub neeg ua tsis tau dab tsi, tam no neeg tseem ua tsis tau dab tsi na. Tab sis ua cas tib ntsais muag xwb es nej Hmoob sawv nrog lawv ua tsov rog 12 13 xyoos ntawd. Yam, rau tias luag cov ntawd luag tuaj xwb nyub koj ne, luag muab tag nrho ib puas tsav yam rau koj es koj ua xwb, koj puas kam ua xwb tiag. Ces luag twb paub tej ntawd. Ces peb Hmoob tam no peb yeej tsis muaj dab tsi tuav ntawm tes cov tim ub tim no tib yam. Tab sis luag yuav ua qhov ntawd rau yus, luag tshem qhov twg faj luag yuav mus txiav, qhov twg nim no tsis du luag yuav mus ncaws, luag yuav mus thawb qhov ntawd kom nej Hmoob tsa tau taub hau. Rau tias luag tseem tshuav nej cov txiaj ntsim luag tsis tau pauj no. Tab sis luag yuav pauj mus qhov kis txawv tsis yog li sawv daws niaj hnub xav no, luag pauj mus qhov txawv txawv lauj. Luag tsis pauj li qhov sawv daws xav lauj. Mas vim qhov peb cov Hmoob tsis paub qhov kis luag yuav los thaj tsob Hmoob na, tsis paub tias luag yuav pauj qhov twg no na, ces peb mus hlob nkhawb los vaj vaj lawm no ces tsis nkag luag kis ces luag nyob twj ywm ntsia xwb. Tsoom kuaj kom tias muaj ib tug me nyuam Hmoob los ib pab Hmoob twg los mus yog txoj kev txoj laj fai ntawd luag mam ua na. Ces qhov ntawd yog qhov txawv txav tiag. Es thiaj hais no rau sawv daws na. Es yam luag paub hais tias tus yuav mus tsoo qhov ntawd, yeej paub tias yog qhov ntawd thiaj yog xwb no ne. Ces thiaj ua qhov ntawd ua rau nej tsis paub nej tsis pom txog. Tab sis tej ntawd twb ua dhau tas ne, tsis tau txog sij hawm luag qhia nej na. Yuav tsum yog dhau nej mam paub xwb na. Ua ntej qhia ua ntej ces tib ntsais muag xwb ces Hmoob muab ua puas muab tshum pam tas. Es thiaj hais rau sawv daws na, nej kom los mus ntsoov koom siab ua tus neeg zoo xwb ne. Ua tau qhov no ces nej twb ua zoo tshaj plaws mas nej twb ua tau nej txoj hauj lwm lawm thiab. Koom siab thiab ua neeg zoo na, es txhawb xwb na, kawm xwb na. Cov no yog cov yus ua tau na, koj mus ua tsis tau pem na, luag loj tshaj koj na, luag yog teb chaws na, luag muaj riam phom ntau li ntau na, luag yuav muaj nyiaj luag muaj luag daim nyiaj na, luag ua li cas tau na. Ces yus yuav tsum paub tias koj yuav ua li cas koj thiaj li mus yeej tau cov xwm txheej ntawd no. Tsis yog tias qw qw es ua ub ua no xwb lauj, tsis yog li ntawd lawm. Cov game no mas nws dhau qhov ntawd lawm. Tus politics los tus koj yuav mus ntswj es kom koj dhau cov xwm txheej ntawd lawm, es kom koj hla dhau tej nyuag ntawd lawm. Yuav tsum paub qhov ntawd lauj. Ho yog koj cia xav mus ua xwb mas taub hau tawg tas, pob zeb, mus tsoo pob zeb pob tsuas xwb lauj. Peb twb ua li ntawd thiab. 2003 peb ua ti nkaus, 2007 ces tsoo pob zeb pob tsuas xwb tiag, yeej mus deb deb os, tab sis mas txog tod muaj qhov thaiv tod lawm ne, ces tau tig cev no. Mas nrhiav kom tau lub tswv yim lub hom phiaj thiab tus ka mees ua kom nws cov qhov pob zeb pob tsuas thiab cov nyuag tiv thaiv tod tawg tag nrho. Yuav tau nrhiav tau lub tswv yim ntawd na. Kuv tham tswv yim os, koj tsum khi kom tau qhov tias nim no nws nti tsis dim li no. Koj tsis txhob mus nrog nws deal mas nws yog koj tus yeeb ncuab nws tsis hlub koj na. Koj tsum mus qhov uas mus qhov hais tias kom koj khi tau hauv paus ces tod ces ntog xwb mas thiaj vawj. Es cov xwm txheej no nws happen li ntawd tiag. Mas tham li rau sawv daws, mas zoo siab heev rau tias luag make cov decision no lawm, luag txiav txim siab li no lawm ces yog qhov yus xav lawm. Kuv tseem me siab tias ib tsam lawv qeeb siab, ob tug nyav tod nias tuaj, ntshe tsam luag ho nim no yuav nyuaj no tab sis mas yuav nyuaj rau peb thiab yog lawv nias tuaj na. Tab sis yog tias luag nias ua ntej no ces qhov no zoo, ces peb txoj hauj lwm mus li qhov xav no. Li kuv sab ntawd 2010 lub ob hlis ntuj ntawd, ces yeej puag rawv lub tswv yim ntawd pw tos txog seb thaum twg luag ua xwb ne, ces luag ua hnub hmo lawm. Ces kuv zoo zoo siab, nag hmo kuv twb xav tuaj tab sis mas sij hawm tsis dhau. Thiaj piav no rau nej na, mas luag mus ib ruam ib ruam ib ruam, yuav thawb lub dam no ib ruam ib ruam ntau ntau kis seb luag cov nim no sab tod yuav respond li cas rau luag qhov nim no thawb ntawd no. Es nej ntsia zoo zoo na, ntsia zoo os, lawv tsis hais ntau ntau na, tab sis mas luag ua npej hais tias kom cov pej xeem teb chaws Amelikas no txhob kub es kom luag tus xas tas kis txhob ntog, luag mus kis txias ntawd tsawv, tab sis luag ua tib ntsais muag xwb no na, tib muab qab tes qaum tes tham siv xwb no, lawv mus li ntawd tsawv na. Peb Hmoob ces peb yuav dhau kiag rau kis ob ntawd ces luag tib tsab xov tooj xwb ces thaum ntawd ces nej tsa nej tus kuj keeb ces luag muab tsa tom New York ces li ntawd xwb tiag. Tsis paub ho ntev na, tab sis mas yeej yuav mus li ntawd na. Mas nej tus kuj keeb ntawd nej tsa rau ces luag thaj tsob tam sim xwb. Nws tsis muaj hais tias nws los mus vauj los yog hais tias tsuas yog tias sawv daws Hmoob pom zoo mas ua, nws tsis mus li ntawd, kas mus tsis vauj li ntawd na. Ces nws tsis yog li ntawd. Cov mus tsoo qhov rooj tawg ces luag tias tus twg ces tus twg xwb na. Zoo li ntawd xwb lauj. Ces lav kas li ntawd xwb tiag. Luag sau nab nyub npais policy tuaj mus ces luag sau tib tsab ntawv cev rau cov loj cov coj luaj ntiaj teb no xwb ces ua li ntawd xwb las. There's nothing you can do about it. Koj xav hloov los hloov tsis tau, koj xav tias kuv tsis nyiam los nws tsis matter tias koj nyiam tsis nyiam na. Ces kuv hais no rau sawv daws, es hmo no kuv tsuas siv li ib xuab moos no los tham xwb, es kom nej sawv daws tiam nej tus kheej. Cov tswv yim tsis zoo tseg tawm, muab tseg tawm kom tas, saib qhov tseeb, saib qhov txoj hauj lwm yuav mus tau. Tsis txhob mloog ub mloog no. Cov tswv yim ntawd yog yeeb ncuab ntxig tuaj rau cov ntawd es kom ntxuav tau nej cov Hmoob pej xeem lub hlwb xwb. Nws tsis yog qhov tseeb. Qhov tseeb nej tsum ntsia seb nej tus tsoom fwv teb chaws Amelikas no ua dab tsi, lawv yog nej tus txhab nyob qaum, lawv yuav tsa nej lub neej, tsis yog nej cov nyuag yeeb ncuab tid lawm. Nej tsis caum nej tus tsoom fwv teb chaws no, nej tuaj dab tsi teb chaws no na? Yuav tsum paub qhov ntawd, at least paub qhov ntawd. Koj tsis xwb nyub koj tus Amelikas no es koj mus xwb nyub tus nyuag yeeb ncuab tid na, koj nyob luag daim av ua dab tsi? Common sense li ntawd xwb lauj. Luag ua dab tsi koj tsum back up luag, koj tsum nyob ntawm luag no xub ntiag, koj tsum nyob ntawm luag ib sab. Tsis matter tias qhov ntawd hnyav me loj txawm li cas los koj yuav tsum nrog luag ua ib nqa, koj nyob luag daim av, koj yog luag cawm koj na, es luag xwb nyub koj na, es koj tseem mus ntxeev siab tuaj koj niag yeeb ncuab tid tias kom mus ua ua no na, los yog tsis txhob hais lus ib tsam luag tsis hlub yus li no thiab. Yus tsum paub qhov common sense ntawd. Mas nej cov Hmoob yog nej yog xoom xaj Amelikas mas haj yam zoo no mas. Nej yog xoom xaj Amelikas, nej txawj siv nej tus xoom xaj Amelikas ntawd ces haj yam zoo. Ib yam li cov Jewish people, cov teb chaws luag cov neeg Hebrew, cov Jew no, luag txawj siv luag daim ntawv, luag daim ntawv xoom xaj Amelikas luag no coj los ua hauj lwm rau luag haiv neeg, nej puas paub mas? Luag thiaj li vam meej npaum no vim luag txawj siv luag daim xoom xaj Amelikas ntawd. Luag thiaj li tsa kom muaj lag luam teb chaws no muaj noj muaj haus, luag tsa cov committee mus lobby Washington, txhawb luag haiv neeg, txhawb luag lub teb chaws. Ho peb Hmoob mas peb ua opposite no. Peb ua txawv, peb tsis ua sab txhawb, peb ua sab laug na. Tej no pov ciaj tau hauv lub ntiaj teb no. Ces qhov no kuv muab hais hnyav rau nej sawv daws, tab sis qhov no qhov tseeb. Nej txhob me siab, koj yog xoom xaj Amelikas koj txawj ua mas haj yam zoo xwb. Ok. Es tam no txog lub sij hawm peb yuav tsum tso txhua yam txhua tsav pov tseg tag nrho. Kuv ua tau dab tsi lawm xwb tam sim no na. Koom kiag qhov no xwb ti ti lawm. Luag suav hnub suav hmo lawm xwb, cig nplaim taws qhov twg ces thaum ntawd xwb ntag na. Mas nws yuav cig nplaim taws ntag os. Nej saib mus na. Taiwan qhov decision tom ntej no ces critical India qhov dhau lawm, ces paub tod lawm, tod settle lawm, tshuav nim no Taiwan qhov xwb ces nej ntsia. Qhov no ces yog critical, Nyij Pooj twb mus thab plaub kiag ntawm luag 100 mais xwb, seb luag force seb luag decision li cas, yuav nrog Nyij Pooj yuav nrog Meskas los nrog Suav xwb. Taiwan yuav nrog av loj los nrog Meskas nrog Nyij Pooj, luag thiaj xa cov missile mus 100 mais ntawd sim cia seb nws yuav ntes li cas. Tej no tiag, tej qhov incident me me li no xwb cig hluav taws tuaj mus thab nyam thoob ntiaj teb. Es kom nej to taub, tsov rog no nws zoo li ntawd lauj. Es kom peb txhob hais ntau yam. Tus xwm txheej los ti lawm, los dhau lawm. Maj nroos, hloov yus tus kheej li ntawd xwb tiag. Es kom nej yuav tsum pauv nej lub hlwb xwb ces peb Hmoob pauv hlwb xwb na. Tam no nej pauv hlwb xwb, nej paub, Hmoob yeej paub tias kev vam meej li cas, paub tias Hmoob tuaj nyob lub teb chaws no Hmoob pom kev vam meej li cas, kev noj kev haus kev khwv li cas. Tig cov tswv yim ntawd los mus ua cov tswv yim zoo. Tig cov nej tuaj kawm 40 xyoo no, nim no los ua tswv yim zoo. Luag neeg ntiaj teb, luag tus coj loj ntiaj teb no tos qhov ntawd xwb tiag. Luag tos qhov ntawd xwb, ces Hmoob pheej tsis kam ua zoo ne. Ces no ces luag tias peb xav pab nej npaum cas los nej tsis pab nej tus kheej. Cov lus no tseem nyob luag hais puag thaum ntawd 2003 ntawd tseem txog, tseem nyob txog hnub no. Ces luag tseem tos seb tus Hmoob yuav pab Hmoob tus kheej no na. Ces luag cob lub teb chaws rau koj, koj tau hloov lawm, koj thiaj tswj kav tau lub teb chaws ntawd. Hauv ntiaj teb no txhua txhua cov teb chaws na, cov teb chaws tawv dawb no na, cov tawv daj mas lawv tsis hais ne, tab sis cov teb chaws tawv dawb no na, ib yam li Meskas, Fab Kis, Askiv, Australia, Canada, Sweden, Belgium, Italy, Denmark, luag hais tias Hmoob yog Meskas the best American ally. Luag hais li no tiag. Peb cov teeb meem peb mus hais nyob no New York, nyob Geneva, New York thiab Geneva no ces luag tias nej teeb meem peb UN yeej ua li peb ua tau tab sis mas yuav tsum tias Washington los daws nej teeb meem thiaj li dhau xwb na. Luag hais lo lus no kiag rau kuv na. Nej teeb meem yog Washington teeb meem na. Washington thiaj muaj lub power los mus daws tau nej Hmoob teeb meem xwb, tsis muaj tus twg daws tau. Even UN twb daws tsis tau luag hais no. Peb cov agency UN no peb tsuas hais peb ua tau peb txoj hauj lwm xwb. Washington yuav tsum los ceb nej teeb meem thiaj tau. Es luag yeej paub paub na, tsis luag tsis paub na. Es luag thiaj li tias li ntawd mas luag tsum li lub tob tob maj mam daws ib tog zuj zus tuaj mus. Luag ua tej ntawd tias 2004 luag twb pib los ne, luag thiaj maj mam daws los mus ne. Daws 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 txog hnub no los tsis tau qees ne. Ces txog qhov tias hais zoo tsis tau lawm ces yuav tau siv lub hnyav ne, ces lawv siv lub hnyav tuaj mus no. Nej saib mus, tom ntej no mas tsis yooj yim. Ces nej Hmoob yuav tau los ua lub hnyav nawb. Es thiaj hais cov lus no rau nej hmo no na. Yeej tsis zais lawm ntag. Yeej hais ncaj qha li qhov yuav tshwm sim. Tab sis mas txhob me siab. Tom end game tom xub thaib tom nej Hmoob mas yog tus phab ej tom kawg tod. Ces hmo no ces kuv faj cov lus no rau nej. Txij tag kis mus lawm peb, nej yuav tau maj nroos mob siab nroos. Cov Hmoob tiv tov nej xwb. Thaum twg luag tus coj luaj no nyias tuaj mus ces puab lawv ib sab xwb ces mus txog tod ces luag daws cov ntawd tas ces nej mam ua qhov luag tso cai rau nej ua ntawd, ces nej ua qhov ntawd. Thaum ntawd nej mam ciaj ib haiv neeg, nej mam muab nej tus qauv los kho ntiaj teb, nej mam ua hauj lwm nrog luag, luag ua hauj lwm nrog nej. Luag mam los ntes nej tus xav tas kiv, ntes nej daim nyiaj thaum xub thawj os, tom nej peb tsa tau taub hau rau, taub hau ntawd tod peb mam ua peb txiv. Thaum xub thawj ces yus ib yam li hais tias yog tus tub tus nyab tshiab es yuav mus ua neej tshiab ces yuav tau nij niam thiab txiv los yog cov ntawd los mus phij cuam me ntsis es thiaj li mus ua tau ib lub neej. Ces yog li ntawd xwb, thaum koj mus ua tau neej lawm ces koj txawj khwv noj khwv haus lawm ces koj mam ce ib yim, yuav mus li ntawd. Ces hmo no kuv muab cov lus txhaum li no xwb es